Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 76 ҫул ҫитнине Чӑваш Енре анлӑ паллӑ турӗҫ. Ытти чухнехи пек пысӑк йышпа уява тухман пулин те Шупашкар урамӗсем тӑрӑх ҫар ҫыннисемпе техника иртрӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче республикӑра 2000 ытла мероприяти йӗркеленӗ. Вӗсене 500 пин ҫын хутшӑннӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, уяв кунӗсем Чӑваш Енре ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен иртекен ларура. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче тӗп уяв Мухтав монуменчӗ асӑну комплексӗнче пуҫланчӗ. Кунта пуҫтарӑннисем паттӑрсене пуҫ тайса ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечексем хучӗҫ. Шӑп 12 сехетре республика тӳремӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 76 ҫул ҫитнине халалласа савӑнӑҫлӑ митинг пуҫланчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пурне те Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявӗпе саламларӗ. Хаклӑ юлташсем, хаклӑ ентешсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, тыл ветеранӗсем тата вӑрҫӑ ачисем! Сирӗн хастарлӑхпа сирӗн пурнӑҫа йӗркеллӗ тӑвас кӑмӑлпа ҫак ҫулсенче вӑй хунӑ, вӑрҫӑра тӗрлӗ окопсенче кӗрешнӗ майпа эпир паянхи кун 76-мӗш хут Ҫӗнтерӳ кунне уявлама пултаратпӑр. Сирӗн ҫавӑншӑн сире пысӑк тав. Шупашкар ҫар гарнизонӗн полкӗн колоннисем кадетсемпе ытти хастарсем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн утса иртрӗҫ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи тата хальхи ҫар техники те хула урамӗсемпе иртрӗ. Чир-чӗр алхаснине шута илсе куракансем йышлах пулмарӗҫ. Сыхлӑх йӗркисене пӑхӑнса пысӑк йышпа ҫӳреме чарнӑ кунта. Ҫапах та савӑнӑҫлӑ митингпа пӗрлештернӗ полкпа ҫар техники иртнине Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашниех курма пултарчӗ. Дети вчерашние, женщины полуголодные, В лютую стужу руками, стертыми в кровь. Шупашкарта ҫеҫ мар, Чӑваш Енӗн кашни ял тӑрӑхӗнчех паттӑрсене сума суса Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ турӗҫ. Уяв умӗн республикӑра пурӑнакан вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсем вӑрҫӑ ачисем пурӑнакан ҫуртсен картишӗсенче ятарлӑ концертсем те йӗркелерӗҫ. Пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем ҫеҫ мар, таврари ҫуртсенче пурӑнакансем те хакларӗҫ. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн 268 вӑрҫӑ ветеранӗпе сусӑрсем ҫулсеренех пӗрер хут паракан тӳлеве тивӗҫнине пӗлтерчӗ. Кӑҫал вӑл 10 пин тенкӗпе танлашнӑ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен кил-ҫурт условийӗсене лайӑхлатмалли программӑпа 2010-мӗш ҫултанпа 6045 ҫынна 6 миллиарда яхӑн тенкӗлӗх пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал виҫӗ ветерана кил-ҫурт сертификачӗ панӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата тӑхӑр ҫын патшалӑх укҫипе усӑ курӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.